Mul on rõõm, ma ütlen auksalt. Tööd on nii palju ja väga rasked tööd. Mul on oma unistus selle ministeeriumiga. Ma tahaksin, et see ministeerium niisuguseks ähvardavast niisugusest ministeeriumist, mida kõik kartsid, mis sisendasid kõikidele tegelikult hirmu. Niisugune ta näeb ka seest välja kuidagi kõle ja tal on niisugune omamoodi nägu. Ma tahaksin, et tal oleks sõbralik nägu, et tema kõik lülid muutuksid sõbralikuks, sest see ala, see haldusala, mis on siseministeeriumil, see on ju on tegelikult kogu Eesti elu valdav ala. Et kõik see muutuks niisuguseks südamlikumaks, inimese teenistusse minemaks, aga see on raske tee. No me peame garanteerima, et siia reaktori territooriumile keegi sisse ei saaks. Aga praegune kokkuleppe on Vene sõjaväega sarnane, et nemad garanteerivad seda. Meie läbirääkimiste mõte oligi just täna see, et kas me peame toestama neid selles töös reaktori kaitses või mitte. Aga täna me leppisime kokku, reaktor jääb Vene sõjaväe vastutusele. Härra kindral, kas te oskate praegu iseloomustada seda sama objekti siin meie seljadega? Ainult teatud määral. Mina olen välja treenitud taktiliste tuumrelvade kasutamiseks Ameerika sõjaväes, nii et mul on teatud kogemused selle ajal, aga mitte nii põhjalikud, nagu peaks siin olema. Vigastada sai 5 inimest. 31-aastasel Sergeil on peaaju vapustus ja kuulmisorganite vigastus. 24-aastasel Veikol Gild rinnas. Seni on põrgumasinatega kostitatud põhiliselt ettevõtteid või eraisikuid. Päästeamet on viimase kuu jooksul Tallinnas kahjutuks teinud või lõhanud 9 põrgumasinat. Päästeameti spetsialisti Mati Mullase sõnul on lõhkajate kutsemeisterlikkusega kaasas käia üsna raske. Lõhkeaine ja detonaatorid pärinevad suures osas Vene armee ladudest. Pesupulkade ja patareide aeg hakkab Mullase sõnul mööda saama. See on muidugi veel üks väikene probleem, vangide hulgas ise endale ma just ütlegi, et selles on omas probleemid, aga ma loodan, et see vangla, mida ilmselt tulevikus võibolla ei jää ka mitte riigi omandusse, vaid siirdub linna omandusse, linna kätte on ka üheks heaks kohaks, kus kohas omavalitsus ja riik saavad head ja konstruktiivsed koostööd teha. Palju jõudu ja loodan tõesti, et aasta pärast on see pilt siin sootuks teissugune. Täna see loo lõpetuseks, aga toome teieni mõned pildihetked sellest, kuidas siseminister Pärnu politseiprefektuuris praktilise politseiniku töö oskusi proovis.